Kulia Jumatano toko ya chaka kurase county ya Kisii bono nigo ababwatani be kiama gia ODM masoro sagia rua Kisii banyare ko bagwesokia na koborie serikali enyare ko bage gutuguterare engane yegendete ko bage ko gosarerie gati yabarayo abu banyare ko bagochorwa amuna bamenyi ime county ya Kisii gati abo mugavana Paul Simbarati bagokwana amane chinyomba cyobararia nigo bagosareire ngani go barachiko bago chako korobekana onyabono ebyombe biria bya oborendime county ya Kisii tibirigo chikoba bigokora emeremo yabo na boigo gotiga anene ko tenena ase chinsemo chiria chia Kisii asomulikyo ito Mildred Momanyi na nyarako bagosanga mona babwatani abuna gotwariganira roboti rokobatia abanyakyombe b'ekiama gia ODM bakuragwa n'umunyakerogobo Kerosi Ondeki nigo besokya emambia lero na kugania machibu korwa serikali iguru yekengese kelyogi ekikyabereye koranda ase mitandao ase kagire elyogi elikoba eliaye omosisi-io okisi omosubati Catherine Jue ase bono baganire omugavana Simba Arati gusikwana kwa egwali bagagokora emiremo igotokoboriga Simba Arati gavana yaitu nkiakora omwana ongaita ngaroga ingiye kora kumenya kigumune ngiti Simba tanya goikaransa akobanga amagenderero abantu aba batagete connection nga Simba takora ki amagende mwanje gentekyo so what we are saying and demanding ingelinga the government ya Kenya must stop that intimidation etiko omwana ito aikaranse akoregasi gosema Simba power Kisii power ODM ria Montonde bwensi pio koira Simba ekiaro okunira ndoro ya montoki okunira ndoro yaki abasubati abubarakana ko banobororo obonene nigo bamugikiria omusubati oyo asebo igo bagania serikali gwasonania na korwali chibuli kirano igoro yengane yo abakungumura mukule ntomanye tingio mwana itakoborigwa ingie gavana yaito ya Kisii county ekoborigwa ekiageranja atomerwa abantu bagachikomoita ari bogirango bagwaka masasi life abantu baito bagaitekigwa manyinga tugakira muno omogusi ntomanye tinge president ya Kenya ekoro ku William Samoei Ruto ngaigwiria mwole ingigekogera otigeto mwana itago itwa nigo bono basabire serikali yoborendi gocha kumubeka byara omosisi-io Catherine Jue ase okoiraneria igoro yekengese kikelyogi ase baigo bamachirie sector yoborendi asogoteimokya egetambokero asobwango na kumugania omwaziri woborendi bwaime Kithure Kindiki wesokya ase ngane yo omosisi-io omosubati oli okorukun Catherine Njeru must be arrested, not even omosubati oli yako arrested ainga yako rushibundu kyawo kikobeka mwanonde account commander keses tigagenda arugaiga account commissioner tigakoreki nonde bwesi okoiro omwana itege chara mwatobetire ndorano toigo chiwajana ngentekyo mwachire isikoria sanse. So we are telling the agencies or the security agencies that if you are not going to respect Governor Simba Arati, tukichukua sheria katika mikononi yetu, mutaona cha mtemakuni, hatutarudi nyuma. We will make sure that Governor Simba mpaka amekuwa respected. Simba power. Kindiki soka isiko otebenga nikigeko rogotome serikali ya ego chande gavana ya Kisii county soka isiko totebi nande intubura bangina naba youth bakisi engima abagusibonsi abagaka nabangina twaragiririe getendeke ase chinga kecho nigo barwa ogochika gochia korobekana gochakali tukolia Juma onya serikali teli gochia koimokya getambokero kende Jonsi koruchuma aye imoka neri sakara imoka neri ne keranga chibu tore peaceful twarure notice ya ruete igoro na ruete notice to the police and all the sub county commanders kochiari neba South Mugirango neba Masimba neba Mara neba wapi Nyamache neba na otoko demonstrate okobona ki Simba inkiakora ki nabo intubuna bangina mora igotoko soka turusi chianga totare bosa ase chigwikibere kwansera chuma golipotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi.